Hnub no kho, hnub no tag kis nag kis ces lawv mus lawm. Cua loj loj li no thiab qhuav sai ua tas sai yom. Qhuav nyuaj tshaj plaws, tej no laj tau qhuav li, txhob so xwb. So ces pev tas li. Es twb muaj cua mus no ne. Cov roj ne twb tsis yog hais roj los cua ntaus xwb qhuav sai os. Nws mam cia, nws mam xwm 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 rau daim ntaub hauv no, mam li qhuav nws. Noj nyuaj dhau yom. Vib thi no noj nyuaj na. Qhov lawv cov txawj teb duab lawv pheej tsis kam ua noj nyuaj. Qhov no ces saib rawv daim duab ua xwb na thiaj paub hais tias nws zoo cas na yom. Koj tseem muaj ib qho ib nyuag doog zog thiab los. Ploj zog tod na yom. Keej tiag, cov neeg kos duab siab ntev tiag tiag. Cov neeg kos duab thiab cov tseem siab ntev tshaj cov poj niam thab qhob peb thiab yom. Siab ntev tshaj, ua tshee tog hlias. Poj niam ib pliag. Cov no ces npaum nkaus cov quav yeeb maj mam tsheeb, maj mam dig, maj mam hnov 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 kom tau lub qhov yom. Tej thaum mas cas tsa tsa tau txoj xauj xauj tag rov qab ua. Tus poj niam laib ka. Tus poj niam tshuav ua cov plaub hau no no ces tas. Qhov no tseem tshuav ib kag los ib kag. Tau luag kov li, lam cev cev tes rau xwb nyob deb deb tom no. Yeej saib rawv daim duab xwb na yom, daim duab no mas ua kom thoob nkaus daim duab no xwb thiaj li na. Cov duab no ces yog muab daim hauv no coj mus copy ib daim ces ib xyoos tej ob xyoos tej ces qub tas yom. Cov no nyob kav ntev dua koj cov xim no. Cov no ces yog koj muab cov xeem no, cov xim no, ib ua cov rooj pem rau no, koj ua no tag laj ib ces muab cov ntawd qhab ces qhab kiag ib lwm. Nyob li ntawd lawm. Cov xim ci ci ntawd na. Kom ua nws, yog koj tso tsis raug cua ces nws kav pes loj pis lawm, pes phav pis lawm. Yog tias koj tsis tso hiv cua tej no xwb ces nws qub sai thiab. Qub sai thiab. Peb tias yim coj mus tso rau hauv tsev hauv xwb ces nws kav ntev. Ces no ces yog tias yus tsis muab cov xim ib yam li cov lawv ua rooj ua tog cov ci ci ntawd coj los pleev ib lwm rau. Pleev ib lwm los tias cov xim no, koj coj los pleev rau mas koj teb leb yam li no tab sis koj pleev tas rau mas tshiab tshaj no. Ntawd, peb twb ua lawm, ua ntawd mas tshiab tshaj. Qhov no xwb los muab ntau ntau qhov xim coj sib tos sib tos sib tos mam coj pleev thiab. Txaij zeem xyoo no. Cov no koj xeem tod siab tag kis no no. Tuaj xaiv koj, tuaj xaiv toj ntawm lub khom rau lub keyboard na. Nqa mus. Txog. Ntau xim coj sib tos ua ke, thiaj laib xim, thiaj laib xim zoo ntawm no yog nab tom qav thiab. Nplog cov nplej no nplog tuaj hlais nplog puas muab hlwb ne yom? Nplog mas yws tas tas qhov qaib noj. Qhov tsis zoo lawv twb tsis yws. Lawv twb tsis yws npaum li qhov qaib noj. Qaib noj lawv cem xuaj tshaj plaws lawv cov tswv qaib no. Paub liab ntxov. Xuaj li cas qaib tsis tso mus nrhiav li cas no. Kho ka la vas na. Ces sab ceg hauv ces tseem ua kom laib xim ib yam lub ris hauv sab tod. Sab tod mas nws tsaus ua ntawd xwb, sab no tsis ua yam sab no. Es daim duab koj tsis pom koj tab ka? Tsaus ne yog. Daim duab no, daim duab thoom theb los nws yeej tsaus li ntawd. Pheej xav tias koj pheej tuav rawv nej xov tooj ua tsi koj. Xub no muaj kab mob lawv tsis qhib li cov hab copy no, kuv copy cov duab coj los cia no, kuv thiaj tuav no. Kwv thiab ua yam twg los noj nyuab yom? Txog khwv nyiaj ces ua yam twg los noj nyuab. Zoo li lawv cov muaj hmoo mas tuav kiag yam no los twb yog. Ua dab tsi los yeej yog nyiaj tag nrho yom. Yus ces tseem pauv phem ntej ces kaum yaig ntag, yus tshaib plab ntag yom. Lub no ces kam kam seb puas tiav no, tshuav me me ntawm sab ceg ntag. Yog kho kom txhob muaj cov xim ntsuab koj ka, kho kom laib xim. Kom laib cov xim tuab tuab yom. Ib daim no xav ua txog tsheej hli li thiaj laib no tos lawv, thaum lawv cov kos lawv yuav nqi siab thiab los. Kawg nkaus. Thiab muab hais los ua teb, ua teb no noj ib yam yom. Ua teb mas ib xyoos noj ib lwm, ib hlis noj ib lwm. Ib xyoos ua teb ces ib xyoos ces sau tau qoob los ces noj ib lwm. Ho ua li no ces ib hlis no ces lawv ib daig xwb thiab ntev kawg. Yog cov me no mas sai, cov loj no ces tsis sai ntev. No koj thaum koj pib kiag los mus koj yeej xuas tus xom teb tus neeg los mus ua ntej ka? Kuv cia li xuas xim no khij pais xwb daim no. Yog koj mus khij tau haum tau npaum mas. Kuv nyuaj tshaj plaws li os. Ua puag thaum kuv kawm xyoo peb yuav tag lawm. Khaws cia txog tav no thiab lawm yom. Nug tus tswv pheej tseem tias tos ho, tseem yuav ho. Kuv cia li pheej ua thiab. Yog tus tswv tias ntev ntshe tsis yuav no ces kuv twb yuav muab pleev dua, kuv ua kuv ib daim tshiab rau nug tus tswv, tus tswv tseem aus thiab. Yog tseem aus thiab ces ua. Li tus phauj thiab tus yawg laus nkawd muab ib daim rau lawv ua ces tau. Ub, ntshe tseem ntev tshaj kuv daim no. Ub, thaum nkawd tseem nyob Npom Kaub tsam no, nkawd twb tuaj nyob Vias no tau ob xyoos peb xyoos tau lawm. Ua tas zog thiab. Tej no ntsia nws keb tua ntawd, ces nws nkees ua, hnub ib nkawd tseem sau ntawv tias kom kuv ua tsuag tsuag no nkawd, kom kuv ua rau nkawd thiab no tab sis liam teb npau to. Yus ua raws qhov no los ntshe tsis tau noj, yuav mus teb. Cov niag ntiav yus thiab na, nws tsis muab kom khua qhov yus tsis ua teb kiag thiab na. Yuav qhov pheej yig thiab npam au dawb xwb, npam thov au dawb xwb no na. Thaum tham mas tham muab nrom kawg tiag. Teb tau kuv muab no koj na. Teb tau ces haus npias yom, no ces tas ntawd ne. Haus kuj haus, haus mas tsis quas ntxog ntawm duab lawm no. Nkawd tuaj nqa nkawd daim los tsis tau na? Tuaj tsis tau lawm yom. Nkawd nce mus pem no los? Nce pem lab mus a? Faj mus los? hlwb ces tsam mus tsev ces me nyuam yaus yuav muaj puas yom. Rho qab xib taws xyuas ces daim xaij txaij voj li daim hauv. Tshuav ntau yam, cov no ces yeej ua ntev los yom, qhuav qhuav lawm tab sis qhov ntawm no, cov no ces yeej tsis tau qhuav li na. Tseem siv sij hawm ntev, hnub no yog tias muaj cua li no thiab mas yog rau rau siab tiag mas seb puas laib sab ceg hauv xwb tsis laib ntshe. Kuv laib tias laib tas hauv no, laib ib tsis tshua laib tab sis tag kis kho me ntsis, tag kis ces kho me ntsis ntxiv xwb ces laib tas lawm. Niaj hnub zaum ntsia ob tug duab no. Tag kis ces yog muab loo laib xeem ntau, hais ntau. Tag kis ces lawv xeem xam nyas, tag kis xeem xam nyas no lawm ntag na. Peb tau xa rau tus tswv saib tso, seb tus tswv puas tau zoo siab. Tib no ces mam kho ntxiv. Yuav kho li cas thiab na? Qab kho tib qhov twg ces kho qhov ntawd xwb li neb ua tsev xwb. Tus tswv tias tshuav qhov no no ces yuav kho qhov ntawd ntxiv. Txhua tsav txhua yam peb yeej ua li ntawd. Cov no ces los loo cov xim ko rau ntag yom. Tab sis yus xim tas ne. Xim liab thiab xim daj ces tas, muaj kab mob dhau tau luaj mus yuav li. Yog nws zoo li no tab sis muab taum rau rov qab ntub ntub dua tuaj los? Nws yeej tseem xim nab mas ne, nws yeej tseem lo me ntsis thiab. Thaum twg yog nws qhuav qhuav ces mam muab dej tom tod rau, los muab roj tod na. Cov roj kuv muab nchuav rau cov hoob. Tom taum tom taum cov hoob no ces laib yog. Roj no mas qhuav nyuaj tshaj plaws. Yus niag keej tsis hoj dab ne, kom tau ua kiag nas sleeping ne, ua xab phob noj qhov no xwb no ces tau mus ua teb. Neeg txawm ib chaw kiag twb tsis tau noj es, yus nyob teb chaws no xwb twb tsis muaj neeg kos duab, cov neeg muaj nyiaj lawv twb tsis tshua kos es, lawv twb tsis tshua nyiam tias ub kim dhau lawm no ces lawv twb tsis ua ces yus tsis kos yaig xwb mas. Lawv cov neeg ua tias no tau noj mas lawv nyob txawv teb chaws, lawv mus kos tej duab ntawm tej xwb neeg tuaj pom lawv cia yuav li os. Tau noj. Koj sim mus kos ib co duab ntau ntau tso tim kev khoom tsis muaj neeg xauj li. Poob ne yom, li pom lawv cov lawv mus muag rau tid, tsawg hnub koj mus los yog duab qub nyob ntawd. Cov neeg kos duab tid mas ntau tshaj plaws thiab, nkag mus txog tim kev khoom tid na. Yuav luag laib ntag. Ua daim no ntshe ua nyuab mas no ntshe yuav hu tus nqi siab tsawv os. Thaum xub wb tham tham mas muab li 200 300 ntawd thiab no. Tab sis ntev ntev no ces cia hais rau yawg tias seb yog muab li cas. Maj mus tsev. Kuv yeej laij qhaj uas xim tej tawm tag ces seb yog muab li cas. Qhaj xim tej ces poob li peb plaub xeem los. Qhaj xim thiab daim qhaj ntaub no nrog tib si ces peb plaub xeem. Ces yog tias lawv muaj ib ob xeem li tej lawv tus thov teb thiab ces tsis tau dab tsi li tiag. Tau noj nyob rau hauv nroog. Mus siab mus nyob pem toj siab ua nas ciav ntais pob kws tas hnub yom. Sab no ces ci tsis pom khav, qhov no thiaj pom khav na. Sib ntev mas mam pleev no xwb. Tshuav xim tso xim tas. Qhov no yog cov no tso cov roj rau hauv na. Tab tom tau lub niag hauv thoob no coj los rau koj siv hauj lwm ntag yom. Tsis tau siv ntau ntau yam los txawb pawg lug khov kev. Xim, thaum no yog loj no cov xim mas pawg lug xwb, cog me nyuam yaus tej khoom ua si xwb. Zoo no es yus cas paub na. Ib poom no 50 txhiab ntag. Thaum tseem pheej yig mas thaum nyuam qhuav tuaj kawm mas 30 tawm phav xwb. Tab sis nim no ces nyiaj npaj nce siab ces kuv thiaj tias koj laij cov xim hauv no tas tas txog lab nyiaj. Pooj roj koj ib pooj, cov pooj roj siv siv no, ib pooj li no yog 15 phav. Roj yog cov no tsis puav txog nrab xwb thiab os. Txog nrab xwb thiab. Yog lam puv nkaus mas twb kav ntev. Cov no leej twg txawj qhov twg ces muaj tej niag khawb khoom no ntau mus no, yus peb cov tsis paub no ces tsis paub tias qhov no siv rau qhov twg, qhov no siv rau qhov twg li os. Taub no ne yog tsi? Koj yog xim acrylic lawm. Koj duab thiab. Cov koj yog cov teeb tij hli lawm. Cov no ces mam coj los tom dej. Ua kom phab ko daj tsawv tsawv thiab los? Liab kiag tsis khwv heev thiab yom. Li koj sim khwv zoo nkauj zus zoo nkauj zus ntag lauj, koj peev koj rau na. Neeg txawv teb chaws lawv mas lawv tsis ua lab lab iaj li no, lawv yeej muaj cov ua thiab. Tab sis xuab laim yog lawv neb xis los pab no mas lawv cia li khij lwj khij liam, koj ntsia ze mas tsis zoo nkauj li, xim tsheej pawg tsheej pawg. Koj ntsia deb deb los 3 mev nce mus xwb mas thiaj pom qhov zoo nkauj no. Muab qhov muag ntsia xwb, tov xim mas keej tov tshaj plaws. Cov no ces yus ua tas li ces laib. Pleev ib lwm txawv zus, pleev ib lwm txawv zus li ntag. Nws kab no, cov no txaij txaij no me nyuam yaus muab puab tas thiaj li kho nyuaj. Koj tso xim tuab, ces ob hnub yuav tawg pleb. Koj tso xim nyias plooj tsis tau thiab. Cov duab no sis koj tseg ntev mus sis tawg pleb ntsees li tej av qhuav qhuav, tab sis no tsis poob, nyob nws li ntawd li no. Txawv cov hauv, txawv cov teeb tij li daim hauv. Tso kiag cov niag ua xim dab tsi ne, ci ntawd rau ces plooj rau ces nws tsis tawg mog. Tawg thiab hos. Tawg thiab. Ntev mus tuaj ces nws tawg. Li lawv daim tus lawv pheej muab coj los rau dhos ntsej muag zoo, tus poj niam tig ua ntsais tsawv ntawd, Mona Lisa no ces, ub, ntev xyoo los ub, daim ntawd daim me me xwb luaj li, zoo nkaus yog 20 tawm khun, qhov dav yog 25 los yog 26 ntawd khun 40 tawm. Daim duab ntawd los yus kim kawg, thiab ntev xyoo kawg. Lawv hnub tsis muaj yus lawv mam li qhia tias daim no yog no ua na. Yus mam nrov thaum ntawd. Qhov no mas cov duab no mas yus lub siab xib tiag tiag, yus yeej xav tau tiag tiag, toob kas tiag tiag coj los cia mas thiaj ua yom. Thiaj li kom lawv ua, yog pom lawv cov zoo nkauj yus cia li hais tias ua xwb no lawv hu kiag tus nqi tuaj ces yus ces teb tsis tau lawv li lawm. Ua khwv zus khwv zus ntag lauj, sab ceg ris hauv. Pawv cov daj daj na thiab no na. Pov nkees thiab yog pleev, maj mam pleev me mus no. Tsis yog mus nyob tej tiaj tshav puam tshav kub kub mas. Ob peb xyoos dhau los thaum Nyuam qhuav tuaj kawm mas nquag kov tshaj plaws. Yuav mus tsev ib yam li no ces es koj hais tias ua ib hmos kaj ntug no ha. Kuv sis tiag tiag leej kom tag hauj lwm. Yuav mus kawm ntawv na, es tag kis yuav quaj npua lawm ces xav maj ua ib hmos kaj ntug plaws ua txog ntua 8 9 moos mam li mus tom hoo hias xwb os. 8 9 moos ces mam li nqa kiag mus txog ces xib hwb lawv twb tuaj quaj npua mas mam nqa yus daim khiav khiav mus tso plhuav rau tom. Teeb cov me zog, teeb cov li ib nrab no ib yam li tib si nkawd daim hauv tab sis teeb sawv ntsug peb kawm. Kawm teeb duab no ces yog vib xas uas tag nyiaj ntau a das ob txhua txhua xaim txawv teb chaws lawv ib yam nkaus. Txawv teb chaws lawv haj yam ua kim. Yog yus ua cov duab no mas yog yus ua hauj lwm nrog nom xwb mas thiaj li tau nyiaj. Nrog nom los nom twb tsis muab koj ua tas li, noj nyiaj hli ha. Ne, cov mus kos duab rau cov uas nom xwb ntshe yuav laib nyiaj dua. Tab sis lawv tsis yog muab laij ua daim, lawv laij ua hli rau yus xwb yom. Mas thim ngas coob coob ces li lawv cov poj koj xom na, lawv teeb tej paib rau tej ntoo kev khos xab nas na, no mas ib co mas lawv xuas lawv teeb xwb, lawv them nyiaj raws hli rau koj ne. Cov no no mas ua yus no, xub laim lawv cov kawm xab phob teeb duab li no no ces lawv kawm ua tag xyoo ob pais os, tsis kawm li os. Mus ua lawv lawm. Lawv tawm mus teeb duab rau hauv vaj. Nplog mas, Nplog lawv tsis zoo li yus no, yus ua yus na yom. Lawv mus ua duab hauv vaj ces no lawv laib nyiaj, lawv laij raws me ib phaj no li cas li cas lawv tim toj cov hauj lwm no ces lawv pais ua hauv ces no laib os, ho yus ces tsis paub mus. Cov kos kos duab tom vaj tom los nws yeej siv sij hawm ntev kawg nws thiaj txawj kos thiab yom. Kawm plaub xyoo tsib xyoo ho. Tab sis lawv kawm xab phob teeb duab mas tsis zoo li peb kawm lus tis nrog. Peb tom peb yog tau peb kawm lus tis nrog ces cov keej kos mas tsawg leej os. Kawm lus tis los ho tsis kawm kom keej thiab, kawm kev xab dis xwb ces kawm tag paub tias xab dis ces yog mus ntaus luab mam mus kawm luab. Thiab kawm ua khu ces kawm mus dag me nyuam yaus peb hais na. Kawm mus dag me nyuam yaus ces xab maim no ces lawv nyiam cov lib ne, tau xuas dub los yeej npawj ho thiaj lom zem na yom. Ces npias los mas tseem feeb mus haus npias tom qab mas tes tseem lib tas zog. Cov ntawd mas lawv thiaj li yuav xwb. Ho yus tis xab dis xwb ces yus ntsia ntsoov qhov ntawd xwb ces caum tsis tau lawv li yom. Tis xab dis koj, thaum koj hais mas koj muaj nrom kawg. Ces thaum mus lib kiag ces thaum pab tib npas tua ci kiag ces caum tsis tau tej kij lawv li yom. Caum tsis tau. Yog nkauj Hmoob xwb no mas tsis nyuaj mus twg. Tab sis nkauj Thaib nkauj Nplog tej no mas nyuaj. Nws li ceev ceev tas li na. Cov nkauj Nplog na, cov ceev vab xoom xij ces nws li ceev ceev li ceev ceev.